Гьуьрметлу тир мугьманар, азиз тир балаяр, квез салам алейкум. Къе чи районда и цӀийи йисуз чи районда кьве чӀехи вакъиа къаршиламишзава. Гьадакай сад тир чи райондиз 90 йис тамам жезва ва чи чӀехи тир бажарагълу чӀехи лезги шаир СтӀал Сулейманан 150 йис тамам жезва. Вири районди, вири библиотекайру, садикру, школайру и мярекатар кьиле тухузва. Чнани чи ктабханада са чавай жедай, чнани са мярекат кьиле тухузва. Чи СтӀал Сулейманаз вичи уьмуьрда гзаф четинвилер акунатӀани, гьада вичи вичиз хуралай туькӀуьриз, вири темайрай гьада хъсан ихьтин вичивай жедай шиирар туькӀуьрнава. Гьадаз килигна чи лезги драмтеатрдал Сулейман бубадин тӀвар ала. Сулейман бубадин тӀвар чи райондал ала. Адан тӀвар Махачкъала шегьерда парк ава. Адан тӀвар МуркӀвархада гимидиз ганва. Шаирдин тӀвар ганвай куьчеяр гьар са хуьре, гьар са шегьерда ава. Шаир 1937 лагьай йисуз кечмиш хьанва. Вичи тӀалабайвал, ам Каспи гьуьлуьн къерехдал, инсанри язавай багъда кучукна. Азиз тир балаяр, гьуьрметлу тир мугьманар, къе чна чи ктабханада 150 йис дидедиз хьайидалай кьулухъ СтӀал Сулейманаз талукьарнавай чӀехи мярекат кьиле тухуз кӀанзава. Къе чаз чи аяларни, къе чи багьа мугьманарни атайбуру квез гьадан уьмуьрдикай, квез гьадан шииррикай кьве ихтилат ийида. Буюр, тамаша. Роза Курбаналиева, кӀуьд лагьай Б классдин ученица. СтӀал Сулейман. Халкьдин шаир Сулейман, гьикьван гьуьрмет ава ваз, 20 асирдин чӀехи Гомер, гзаф гьуьрмет ава ваз. КӀелун, кхьин авачиз, четин девирда хьана вун, чирвални ваз авачиз, зи рикӀ алай шаир я вун. Чи гьуьрметлу Сулейман, вири хатурни яз аваз, ви тӀвар алай чи районда халкь къекъвезва гьевес кваз. Дамахзава чна вал, ви тӀварцӀихъ гала лугьуз, гьуьрметзава чна ваз, ваз хатур ава лугьуз. Агъа СтӀалдин камаялли, чаз виридаз багьа шаир, музейни ваз ахъайнава, чан чи дамах шаир. Гуля Шихрагимова, восьмой Б классдин ученица. Ажеб хъсан затӀ я мектеб. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ гала зи вил, диде, илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде. Итимариз йифен курсар, аялриз юкъуз тарсар, гьана ава жегьил сусар, хьанава зун гъефил, диде. Захъ галаз къугъвадай рушар, гьана авачни зи юлдашар, инсанвилиз жедан ухшар, велед мичӀи хьунухь, диде. Хъсан кар я кхьиз, чӀуриз, жувазни са илим чириз, карандашдив вердишариз, кӀанзава заз зи гъил, диде. Сафима Ибрагимова, ирид лагьай классдин ученица. Назани. КӀвач жуьреда гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал, Назани. На дидедиз ая минет, вунани ая кӀел, Назани. КӀвачер яру гьар вилелив, авам яз амукьиз гьайиф. Герек гьакӀ я кесиб синиф, илимди кӀвел-кӀвел, Назани. Чир жеда ваз пара затӀар, газетрини кхьиз устӀар, кутур жуван хъуьчӀуьк дафтар, кар тахьуй энгел, Назани. Фагьум, фикир кӀанда герек, кьве вилизни аквазва экв. Вун мектебдиз алад дирек, чка яхъ эвел, Назани. Къачу карандашни кагъаз, илимдивай жемир яргъаз. Нагъв гайи тарсар жува-жуваз хкваш вири кӀел, Назани. Альфия Давудова, ирид лагьай классдин ученица. Рушариз. Лап къадир чира илимдин, зирек тир гьалар я рушар. Тарсар гудай муаллимдин рикӀин хиялар я рушар. Сесиналди рахатзавай, набат шекер чкӀиз сивяй, хандиз хвейи дагълар авай, гьахьтин жейранар я рушар. Гьар масад я куьн са суна, и экуьвал квез акуна, СтӀал шаир Сулеймана квез лагьай чӀалар я рушар. Арина Абдуразакова, ирид лагьай классдин ученица, Дербент шегьердиз. Фикирдиз гъваш вири дуьнья, И шегьердин суракь ава. Дербент лугьуз сифте бине кутунихъни дамах ава. Ажеб гуьзел шегьер я им, гьич тежедай тегьер я им, ципицӀрин бул, бегьер я им, гьар камуна са багъ ава. Ухшар я Багъдадин шикил, ачух жеда гьар са гуьгьуьл, са пад багъ я, са пад я гьуьл, майдан, къурух, яйлах ава. Рахадайла мецел ширин, агьалияр, акьул дерин, кӀватӀ жез санал багъда серин, чар гьавизни булах ава. СтӀал Сулейман я зи тӀвар, рахадай туш авачиз кар, акуна заз гурлу базар, гьар жуьре къаб, къажах ава. Самира Шихрагимова, ирид лагьай классдин ученица. Герек туш. Куьгьне заманадин куьгьне фитнеяр кӀватӀун герек туш. Фагьума, юлдашар, куьне, бес я акӀ гатӀун герек туш. Вичин рендек ишлемишай, гьекь, гаф акӀ ракъуриз вичай, а инсан мал къазанмишай, адан сес атӀун герек туш. Я пис тийижиз, я хъсан, кими жедач гьахьтин инсан. Фагьум тийиз ужуз масан, дулугъ къимет гун герек туш. Гафар, чӀалар виридан сад, къелай къуз чи гевил я шад. Садаз виш артух я майшат, адакай рахун герек туш. СтӀал Сулейман ви рикӀяй мадни кӀватӀа фикир чкӀай, гьукуматдин хийирдикай яргъал къакъатун герек туш. Замира Умарбекова, ирид лагьай классдин ученица. Итимвал хъсан я. Нубатсуз дирибаз жедалди, гардандин кӀирвал хъсан я. Эхир кьил яваш жедалди, эвелдай тирвал хъсан я. Ананмиш ахмакь фукъара, эхир гьахьда тӀиш къуртара, гзаф тахьайтӀан са пара, жувахъни чирвал хъсан я. Эй, факъир, вун акъваз дуьз, ар чӀугвамир юкъуз, йифиз, жемир вун гьакӀ акъатай хьиз, валлагь, итимвал хъсан я. Течир жуван кардин макъам, гьакӀ нубатсуз экъисиз кьам, нашидавай жедач макьам, яд чидай къавал хъсан я. Эй, Сулейман, акъваз тӀарам, лам кагьда хьайитӀа хурам, гъиле кьуна яцӀу вагьрам, жув къапуд синел хъсан я. Регьина Малагиева, ирид лагьай классдин ученица. ПӀуз хъуьрезвай лежбер. Гатфар бере жеда вун шад, акъвазда пӀуз хъуьрез лежбер. Трактордал ая майшат, кьамир куьгьне терез лежбер. Стхаяр я куьнни фяле, яхъ са садан гъилер гъиле. Кьур акъатдай бязи чиле, цан цамир на даяз лежбер. За лагьайвал икӀ тахьайтӀа, вядеда яд гун тавуртӀа, тумар пара цун тавуртӀа, кар аватда кӀевез лежбер. Зулун хипив хьана икьра, вахтунда це никӀиз гъарар. Лежбервилин пара крар чида Сулейманаз лежбер. Гила чна гаф гуда чи бажарагълу член-корреспондент, писатель Райсудин Набиев муаллимдиз. Гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу аялар! Аялри кӀелай шиирар чаз исятда гзаф шииррикай хабар хьана. Амма автор чӀехи шаир СтӀал Сулейман яз, ада чаз политикадикай, ада чаз хуьруьн майишатдикай, ада чаз дуствиликай, ада чаз иервиликай, ада инсанвиликай, гзаф ерийрикай инсанри хабар гана и аялри кӀелай шииррин куьмекдалди. ГьакӀ хьайила Сулейманаз лугьузвайди я гафарин устӀар лагьана. ГьакӀ хьайила Сулейманаз лагьанвайди я дуьньядин шииратдин лишан я лагьана. Дуьньядин шииратдин лишан я лагьана. Квез чизвайди я, дуьньяда агъзурралди шаирар авайди я, гьар уьлкведихъ вичи. Гьабурун арада гьа шаир язва шииратдин лап эвелимжи лишанрикай сад. ГьакӀ хьайила Сулейман лайихлу хьайиди Москвадиз фейи вахтунда, 20 лагьай асирдин Гомер лугьудай зурба тӀварцӀиз. Гьа и тӀварцӀал чна вири Лезгистанди, вири Дагъустанди, вири гьукуматди санлай дамах ийизва, им чи кьилив винизвал я. Санлай чӀехи шаирди уьлквени михьиз чи дуьньядин машгьурнава. Инал шак алач. Инал лугьун лазим къведа, шаирдин тӀварцӀихъ зурба пароходар янава, тӀвар кхьена. Шаирдин тӀварцӀихъ куьчеяр гала, шаирдин тӀварцӀихъ чи район гала, чи сергьятар вирилай еке тир. Им ки башта гьукуматдин патай шаирдиз авунвай зурба ихтибар я, зурба гьуьрмет я, хатур я. ГьакӀ хьайила лугьузвайди я, шаир халкьди шаир хкажна, шаирди халкь хкажна лугьуда ман. Ну, санлай аламаз, ада гьамишалайни халкьдин яшайиш рикӀе аваз кӀвалахнавай кас я. Халкь гьи жуьреда виликдай яшамиш хьана, гьи жуьреда вичин девирда яшамиш хьана, гьи гележегда вуч авуна кӀандатӀа, ада къалурна вичин шииррин гафаралди. Сулейман хьтин шаир дуьньяда гьелелиг арадал атанвай туш. Вучиз ихьтин суал къвезвай лагьана хьайитӀа, шаир адет яз кхьиз, чӀуриз, туькӀуьр хъийиз ам ийизвайди, шпикиз шиир, эсерар. А и шаирди вичин кхьинар вири вичин хиялда авай тир я, вичин хурун дафтар авай кас тир. Ада санални кхьей, санални чӀурай кас туш. Анжах хурун дафтар авай кас тир. Ихьтин шаир, гьакӀ ман лугьузвайди я, дуьньяда санал дигмиш хьанач. Им анжах чи гьукуматда, Дагъустанда, Кьасумхуьруьн районда гьа девирда. Гила ки башда чна а зурба шаирдин тӀвар ишлемишзава гьуьрметдивди чи райондин тарихда. Лугьун лазим къведа, гьуьрметлубур, чна гьар сеферда гьа икӀ тухузвай са мярекатда са цӀийи шей кьабулна кӀанда, са цӀийи шейиникай ван хьана кӀанда, са цӀийи шейиникай лугьун лазим къведа. Чун кӀватӀ хьунин себебрикай сад гьам я. Къе кӀватӀ хьунин себебрикай сад я. За исятда лугьуз кӀанзава, яргъал чна куь фикир кьадач, чӀехи шаирдин алакъа хьанвайди я чи хуьруьхъ галаз. Чи хуьр гьелелиг вини синера аламай девирда Агъа СтӀаллай виналди чӀехи шаир къвез, вичин танишрин патав хабарар кьаз, гьал-агьвал гьикӀ ятӀа, гьикӀ яшамиш жезватӀа, гьикӀ дуланажагъ гьикӀ ятӀа, гьа ихьтин месэлайрал машгъул жез хъфей кас я ам. Абурукайни сад, гьа и чи хуьруьн агьалийрикай сад язва Гьажиев Фейзуллагь лугьудай кас. Гьажиев Фейзуллагь. Има рагьметлу Медахдин дах жезва. Рагьметлу Гьажиев Медахдин дах жезва. Има жезва и чи мярекат ишлемишзавай Лейла Максимовнадин чӀехи буба. ЧӀехи бубадилайни чӀехи буба жезва. Гьа кас адан чӀехи хвана хва тир. Гьадал ам кьил чӀугваз къведай тир, адет яз гатфар хъвай. Гьа ихьтин вахтунда са сеферда атана ам, а са икӀ йис гуьнер кьилерилай атӀуз, тамаши дугунриз, дугунриз, кӀвалахриз, рекье гьалтин инсанриз, никӀера, анра кӀвалахизвай. Эхир ам акъвазна хуьруьн авани кьилиз, Фейзуллагьан кӀвализ. Гьа и вахтунда, лугьузва, гатфарин берен хьана, хъчар атӀанвай, гатфарин хъчар гзаф дадлу жезвайди я, хъсан хуьрекар ийизвайди я, афарарни, гуьрзеярни, маса лазимни чӀиргъинарни, ихьтинбур ийизвайди я. А и чӀехи шаирдиз кьисмет хьана, гьа и кӀвале гуьрзеяр ийизвай чкадал расанмиш хьана ам. Ида вичин садалди гурар кӀар гатана, экъечӀна винелай. Килигна, Сулейман я. Ша, Сулейман, ша, Сулейман, лагьана, вот, Фейзуллагь бубади виналди. Асан пипӀ эцигна, кӀвачел ябун хтӀун са къерехдал эцигна кьве гъили, экъечӀна винел. Салам гана, идаз буйругъ гана, мукьув хьухь суфрадиз лагьана. Ну, анал яргъалди акъвазнач ам, афарарни сад-сад гуьгъуьна алаз, суфрадал къвез хьана. Эцигна вири кьулунал. Кьулунал эцигна, кьулунал атӀа шейэр ширин жезвайди я, на афар, на фу, на масатӀар. Гьа икӀ къунагъламишна Сулейман буба и хизандиз афарар гуналди, сифтегьан афарар гатфарин. Адаз самбар гафар жагъанач лугьудай. Гьа гафарикай са гаф хкяна лагьана, заз лагьана дижер кьван дад гана лагьана и афарри. Зи лагьана кӀваляй фидай кас хьанач лагьана, къаридин кефияр авачир лагьана, и афар лагьана заз дижер кьван дад гана лагьана. Куь чанар сагърай лагьана, куь суфраяр генани берекатлу хьуй. ИкӀ лагьана яргъалди фена Сулейман къарагъна, кӀвачер кутуна ацукьна адалай вичи хъуцигандилай, къарагъна, гила зун лагьана за рекье гьатзава Агъа СтӀалдал лагьана. Къарагъна эвичӀна гурар кӀане вичин калушарни алукӀна, вичин асан къачуна, гьахьна агъадалди рекье Агъа СтӀалдал. Мад, гьуьрметлубур, имани за иштяда аялриз интересный делилрикай са делил я. Мад са делил гъана кӀанда квез, интерес жеда, рикӀелай ракъурмир, балаяр. Чи хуьре авай тир шаир Агъамирзаев Мирзебутай лугьудай кас. Ина и касдин лап кӀеви дустни тир. Ада, абурун кьведан арадин дуствилин, гьуьрметдин, шаирвилин жигьетдайни алакъаяр гзаф вахтара давам хьайиди я. Гзаф вахтара давам хьайиди я. За квез лугьун лазим къведа, Сулейманахъ галаз Мирзебутани фин герек тир Махачкъаладиз, лазим тир мярекатдиз иштирак гун патал. Адаз гьихьтин ятӀани себебар хьана, адавай физ хьанач. Фена Сулейман кьилди. Сулейман иштирак авуна вичиз лазим тир эверунин чкадиз фена. Ам хтанлана ван хьайила, ам хтанлана ван хьайила, Мирзебутая адаз шиирдалди саламдин чар рекье туна. Исятда за квез, гьуьрметлубур, гьа шиирдин мана-метлеб кӀелда куь ихтиярдалди. Ана икӀ лагьанва. ТӀварни шиирда язва Сулейманаз лагьана. Саламар хьуй зи ширин тир мецелай, зун галачиз вун меркездиз фенайни, хабар кьур кас гьич хьаначни къецелай, гьикӀ хьана ви кӀвалахар лагь, азиз дуст. Им кагъаздалди рахазва Сулейманахъ галаз. Дагъустандин халкьарин вун арада, газетдай заз кӀел авуна чарада, цуьквер шадла вун фейи рекье вирида, мад ви мурад вуч ятӀа лагь, азиз дуст. Дустуни ви дустуникай хабар кьан, атӀанайни ви гафунин турун кьван, чи чилелай Шалбуз дагъ хьиз вун кьакьан, акваз кӀан я, таб кватӀа лагь, азиз дуст. Муькуь куплет лугьузва. Терсе пулдай экъечӀнавай цуьк я вун, душманрин пеле кьадай кьуьк я вун, чаз дагъларай вирт гъизвай чӀиж я вун, лезги бала кӀвенкӀве хьайи дуст я вун. Зул Жалалдин хайид я вун, гаф авач, чна вучда вахтар кас хьанач, чна вучин а вахтар вахъ кас хьанач, вун хьтинбуруз а вахтара яб ганач, власть чид я, гьакӀ тушни бес, азиз дуст. И кагъаз агакьай вахтунда Сулейманал, Сулейманан хизанди агакьай вахтунда чпи адаз лугьузва: Сулейман буба, ихьтин кагъаз атанва ви дустунлай, Курхуьрелай. Адани яргъалди вегьена гьа кагъаздиз ихьтин жаваб гузва шиирдалди. Адан тӀварни язва Мирзебутаяз, яни дустуниз, Сулейманан патай. Ширин салам зи мецелай, хизанризни лагь кӀевелай, хтайлахъди зун къецелай, за ви кагъаз гана хьи, дуст. Хабар кьазва зи гьалдикай, зи кефияр хъсан я, дуст. За лугьун ваз меркезда авай куьгьне закон кӀани хьи, дуст. Рахана захъ урус чӀалал, четин хьана чӀал тийижиз, гаф гана за собранидал, лезги чӀалал рахана, дуст. Рахана за куьтягьайла, капар яна заз вирида, шаир яз зун хкягъайла, шаир яз зун хкягъайла, заз жегьилвал гана хьи, дуст. Чир авуна дустни душман, кӀвалахда за жезамай кьван, кьилел алаз партия жуван, заз тапшуругъ гана зи дуст. Эхиримжи куплетда лугьузва шаирди: Бутай кӀватӀа фикир жаван, мягькем ая жуван ватан, СтӀал шаир Сулейманан чи гаф цӀалсад язва хьи, дуст. Яни и гафаралди ада Бутаяз эхиримжи лугьузва: зайиф жемир, мадни къуватлу хьухь, мадни фагьумлу хьухь, жуван ватандиз, жуван халкьдиз хъсандиз къуллугъ ая, дуст, лугьузва Сулеймана идалди куьтягьзава вичин шиир. Гьелбетда, ина мадни шиир ава, Сулейман кьейила лагьана. Ну, гила чна а шиир кӀелдач, вучиз лагьайтӀа чун исятда инал шаддиз кӀватӀ хьанвайбур, шад эхитрикай рахазвайди я. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлубур, Сулейманакай иллай анихъни гзаф кӀелна кӀанда, гзаф яб акална кӀанда, гзаф мярекатра иштирак авун лазим къведа, гьуьрметлу балаяр. Са чизвай шиирдалди, са чизвай маса шиирдалди сергьятламишна акъвазна кӀандач. ЦӀийи-цӀийи шиир кӀела, цӀийи-цӀийи шииррин винел кӀвалах ая куьнени. Вот, квез куь хъсан чирвал авай, гъавурда авай муаллимди куь дуьз рекье твазва, гьаникай менфят къачу гиламаз, пака квез жагъай хьиз жеда. Гьуьрметлубур, за мад са мисалдиз фикир гун лазим къведа. И дуствал Курхуьруьн галаз Сулейманан кипӀашдан яргъалди хьанвайди я. Адаз мадни мукьва-кьилияр хьанвайди я. Сулейманаз пуд гада авай: Мегьамед Юсуф, Мирзе Юсуф, Мусаиб лугьуз, 3 годовой тир. Ибур фронтризни фейиди я. Ибур пудакай кьвед фронтда телеф хьана. Мегьамед Юсуфни и Мусаибни. Сталинграддин женгера телеф хьанабур, идаз кӀвализ хкведай мумкинвал хьайи туш. А муькуь кас хтана, ада колхоздин председатель авун авурди я. Чпин Агъа СтӀалдал, гьелбетда. За лугьун лазим къведа, аялар. За лугьун лазим къведа. Мусаибан уьмуьрдин юлдаш Безханум лугьуз, гьамни гьа хуьряй тир, Агъа СтӀалдилай. Адаз рушар авай. А рушарикай кьулан руш зи амле рагьметлу Урдиханан уьмуьрдин юлдаш тир. Нурият тир адан тӀвар. Абурун хизанда эркек кьве велед чӀехи хьана. Абурукай садан тӀвар Сергей я. Исятда яшамиш жезва Махачкъалада. Муькуь гъвечӀи гададин тӀвар Салигь тир. Амма Израилдиз фена, гьана я самбар йисар яшамиш хьана, кӀвал-югъни хьана, амма адаз мад яшамишдай кьисмет хьанач, авариядикай хьана ам чи арадай акъатна, балаяр, вичиз рагьмет хьурай. За лугьун лазим къведа, а Нурият квекни гзаф гьуьрметлу, чи хуьруьгъ галаз гьамишалигна вичин чӀехи бубадихъ галаз атун-хъушун хьайиди бязи вахтара, алатай девирда. Гьакӏ хьайила заз лугьуз кӀанзава генани, гьа и кӀвалахар рикӀел хкуниз талукь яз, мукьва вахтара чи Лезги газетдиз акъатнай еке материал, публицист, журналист Мердали Жалилован ана кхьенвай «Зун адан хцин свас тир» лагьана. Зун, яни и ихтилатарзавай Безханума вичин месэла лагьанва. Зун лугьузва адан хцин свас тир. Яни Мусаибан, вот, хцин свас тир лугьузва ада, вот, и кардиз ада еке къиметни ганва. Инал мадни лугьун лазим къведа, чи хуьруьгъ галаз авай алакъаяр къени атӀанвай туш, хуьруьгъ галаз Агъа СтӀалдин, Курхуьруьн алакъадар мадни хьанвайди я, мадни жедайди я. Гьа инал чна шаир рикӀел хкунин еке алакъа хуьн лагьай гаф я. Инал, балаяр, и жуван рахудрин эхирдай заз кьве ихтилат лугьуз кӀанзава и адакайни. Кхьенвай са шиир ава, гьа шиир квез кагьул тахьайтӀа, за куь фикирдиз гъиз кӀанзава. Ана чна лагьанва СтӀал шаир Сулейманаз, туьхуьн тийир гъед Сулейман. Туьхуьн тийидай гаф квез чизвайди я ман, мана-метлеб, яни хкахьдайдалай гаф я. Гьамишалани чирагъ хьиз кузвай. Гьахьтин кас я Сулейман. Къелай кьулухъни ам яргъал йисара чи рикӀера амукьда. Гьа рикӀера амукьун, рикӀел гъун, рикӀел хтун, им гьада кӀвалахизвай гаф я. Им чна кӀвалахизвай гаф я, чун гьадахъ рахазвай гаф я. А ихьтин гафар ава гьана. Шииратдин алемдиз къе ахмиш хьанва жегьилар чи, Сулейман, вун авай рекье ачух хьанва гуьгьуьлар чи. Ви чӀаларин берекатди шадвал гъанва гьар са кӀвализ, чи зегьметдин гьерекатди къуллугъда мад лезги чилиз. Туьхуьн тийир гъед ваз лугьуз, ви тӀвар вине кьазва чна, чи лезги чил жедач ялгъуз, лугьуз хиве кьазва чна. Шииратдин мягькем къеле Сулейманна эцигна чаз, Зуьгьре гъед хьиз аваз кьиле, къени ишигъ гузмана чаз. 20 асирдин Гомер лугьур къазанмишна тӀвар Сулейман, Дагъустан чи авур машгьур, багьа я вун чаз, Сулейман. Эхирдани: на чай хъвайи истикандай, са хупӀ хъайи яд хъвана за, саз къачуна вири чандай, мани лугьуз дад хъвана за. И эхиримжи куплет а вахтунда кхьейди я, СтӀал Сулейман музейдиз фена, а кӀвалериз килигна, гьадан суфра акӀайна вичкадиз килигна, анал самовар, къапар, истиканар вирилай и суфрадал. Гьа гьадан гьа шикилар акуна туькӀуьрай куплетар ибур, гьуьрметлубур. ГьакӀ хьайила заз мад сефер лугьуз кӀанзава квез, и мукьва жезвай сувар мад сеферда мубарак хьуй. Балаяр, куь къелемар генани хцӀи хьурай, куь зигьин мадни хцӀи хьурай, дериндиз фирай. Хъсан затӀарал мадни кӀвалах ая, куь къелемдиз къуват къведа, куь рикӀиз хъсандиз сабур гуда. Сагърай. Гила чна гаф гуда самбар сара чи школада кӀвалах авунвай аялрихъ галаз, хъсан авторитет авай Качаева Сара Турабовнадиз са гаф. Гаф гунай чухсагъул. ЦӀи чи районда Сулейманан 150 йисан юбилей ва чи райондин 90 йисан юбилей къаршиламишзава. Чи библиотекада Курхуьруьн, чи заведующий Алина Магомедовна Азимовнади ихьтин Сулейманан къаршидиз ихьтин мярекат ачухунай чухсагъул. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз чи школадин аялриз. Ай аферин, баркалла чпизни. Мадни чухсагъул лугьуз кӀанзава заз Расуди муаллимдиз, ам чи эзнени я, хъсе шаирни я, хъсе гафарни чида. Ада ихтилатрилай гвайни чаз лугьудай ихтилатни чизвач, вуч лугьуда кьван, СтӀал Сулейман вуч, вичиз чӀал кхьиз чидачиртӀани, гьа килигна гьадавай шиирар туькӀуьриз жезвай. Ада садра вуч хкведайла, кимел кӀватӀ хьана ашукьар, ашукьрин манияр лугьудайла, ида лагьаналда: я, им за туькӀуьрна, зи хиялда, зи рикӀе авай шиир тир ман, ибуру вучиз лагьана. Яда, на гьикӀ туькӀуьрда кьван лагьаналда Сулейман бубадиз, нале гадайри вавайни жезвани? Я, я гадаяр лагьаналда, ам зи фадлай зи хиялда авай тир. Билбил шиир я лугьудай ада вахтунда туькӀуьрайди: акьахна са кьакьан тарциз, бегьер гудай ичин билбил, вуч гаф ава а ви ванциз, гьарайиз я кӀвачин билбил. Гьахьтин шиирар мадни туькӀуьрнава ада. Вучда, исятда гила девирда аялриз кӀелиз, кхьизни чизва, исятда вири гъилена ава, компьютерар, телевизорарни ава. А девирда нафтӀади, лампади ишигъдалди кӀелай инсанар я чун, чаз акьван ихьтин грамотный чидачиртӀани, чна хуралай чирзавай. ЧӀал чидачиртӀани, чун чириз алахъзавай. Гила девирдин аялриз вири ганва, кӀела, балаяр. Мадни куь гележег чӀехи хьуй, зурба хьуй. И СтӀал Сулейманан, и гьадаз юбилейдиз чун вири чи район гьазур хьанва. Гьа СтӀал Сулейман вуч гьахьтин акьуллу, камаллу итим хьуниз килигна, и чи райондиз гьадан тӀварни ганва. Зун гзаф шад я. Исятда чна гаф гуда чи Лейла Максимовнадиз, женсоветдин председательни я ам, и школадин тербиядин рекьяй замдиректор я. Гьуьрметлу аялар ва чи мугьманар! Къе чи мярекатда чна СтӀал Сулейманан уьмуьрдикай, адан шиирар рикӀел хкизва. РикӀел хкиз лагьайла, абур чи рикӀелай алатнач. Чна, яни, ихьтин мярекатрал гьада, СтӀал Сулейман генани машгьур ийида. Вучиз лагьайтӀа ам чи халкьдин шаир я ва чи райондал адан тӀвар ала. Адан гафар, СтӀал Сулейманан, халкьдихъ галаз алакъада авайди я. Вучиз лагьайтӀа чаз ам шиирай чир жезва. Адан гафара заз яшамиш жез халкьди чирна дуьз гаф я. Вучиз лагьайтӀа дуьз халис шаир халкьдихъ галаз алакъада хьана кӀанда. Чавай лугьуз жеда викӀегьвилелди: чун Сулейманан несилар я. Сулейманакай кьве гаф зани кхьенва. Буюр, яб акала. Сулейманан сес лезги халкьдин сес я. Сулейманан мез лезги халкьдин мез я. Эй, Сулейман, ви гьар са гаф чи дуьзвилин терез я. Машгьур шаир, ви манияр халкь садзавай мерез я. ЧӀехи райондиз тӀвар гайи шаир, къуват гана вуна халкьдин гафариз. РикӀера ама гьар маса шиир, тапан коммунист, билбил кавхадиз. Ви дафтӀарда авай фекьияр, Дагъустан, а дафтӀар я чаз шииррин бустан. Вуна лагьай гаф гьар гафунин чӀалан, гьар са кардин иеси я вун, Сулейман. Эй, Сулейман, ви шиирар дарман я, гьар келима чаз къе мана, дава я. ГъвечӀи ватан Дагъустанда зурба я, къуй уьлкведиз машгьур хьурай зи район. Гила чна эхиримжи гаф гуда чи Гуьзел Алиевнадиз. Адан тӀвар вири райондиз машгьур хьанвайди я. Гьахьтин уважение авай, авторитет авай учительница, куьне гьихьтин анализ гуда къе и мероприятиедиз, куьне вуч лугьузва, учительница, са гаф лагь кван куь патани. Чи чӀехи шаир СтӀал Сулейманан 150 йисан юбилей къаршиламишун патал, гьелбетда, районди еке программа тешкилнава. Гьа программадин бинедаллаз гьам районда, гьам райондин хуьрера, хуьрерин библиотекайра, школайра, виринра, аялрин бахчайра тухузвай еке мярекатар. Сад-кьве мярекатдалди абур лугьуз жедай ихтилатар туш, гьелбетда. СтӀал Сулейман лайихлу я гьахьтин мярекатар тухуниз, халкьдин шаир хьуниз килигна, халкьдин патай адаз еке гьуьрмет ава. Сад лагьайди, ам вич кесиб аял яз, пуд диде аваз етим хьанвай аял, халкьди хуьзва, халкьдин арада ам чӀехи жезва. Гьа и кардикди адаз халкьдин экуь цуру, дерт, гъам, авайвал, авачирвал вири вилералди акурла, ада гьа халкьдин патал вичин сес хкажзава. Ада халкь паталди вири крара вичин иштираквал ийизва. Аялри адаз кӀелна кӀанзава, а лежберди адаз вахтунда цан цана кӀанзава, агакьай гад гарув гумир лугьуз, агакьай ципицӀарни вахтунда кӀватӀна кӀан жезва. ГьакӀ а вахтунда гьам лап мукьва хьана, лап чпин багъир хьиз кӀан хьанва халкьдиз. Халкь хвейиди халкьдини хуьда лугьуда. Гьелбетда, чна къе гьам рикӀелай ракъурна виже къвезвач. Замудзава, амма несилрилай несилралди, вахтарилай вахтаралди адан сесини, адан билбилдин сесини генани ван ийида. Ада бязи туькӀуьрнавай, ихьтин теснифнавай эсерар, лугьун за, веледдиз, рушариз ва гзаф-гзаф гьахьтин фяледиз эсерар, абур вири вахтаринбур я. Ада гузвай насигьат гьи вахт къачуртӀани герек къвезвайди я. Фикир гуз кван чна веледдиз шиирдикай, ада икӀ лугьузва: Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ, вичахьди ферлид хьайитӀа, кӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар чирин ада, гъейри халкьарин арада хъсанни селлид хьайитӀа. И за лугьудайвал, им гъвечӀи аялар патал, чи школьникар патал, диде-бубаяр патал гимн лагьайтӀани жеда. Эхь, гьелбетда, диде-бубади вичин веледдал, хъсан веледдал, акьуллу веледдал, хъсан рекье авай, кар алакьдай, чпин кьил виниз ийидай, бармак хкаждай веледрал дамахзава. Гьелбетда, цӀини гьакӀ я, къведай йисузни гьакӀ я, и гележегдани гьакӀ я. Заз лугьуз кӀанзава, СтӀал Сулейманаз вичин уьмуьрда акур кьван дарвилер, вичиз акур кьван хъсанвилер са терезда агакьдайбур туш. Ада лугьузва хьи, инкъилаб хьайидалай гуьгъуьниз заз акур хъсанвал гьа вахтунда акуна. Ам ада виртӀедив гекъигзава, ам ада ширин затӀ я лугьузва, вучиз лагьайтӀа са сефердани тахьай хьтин уьмуьр акуна адаз. Тухдалди тӀуьн хьана лугьузва ада, партал хьана лугьузва ада, мектебар хьана лугьузва ада, инсанриз кӀелдай мумкинвилер хьана лугьузва гьада. ГьакӀ а вахтунда ихьтин чи Сулейман буба чаз акьул гайи, чаз насигьат гайи са чӀавузни сада рикӀелайни алатдач. Алай вахтунда чи Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин аялрини чпин вилик еке ихьтин мажбурнамаяр вилик эцигнава. Чна гьадан эсеррай, кьилди-кьилди гьадан темайрай туькӀуьрзава ихьтин презентацияр, туькӀуьрзава ихьтин проектдин кӀвалахар. Генани чна гьабур ахтармишзава, гьар са шиирдин цӀарцӀел, гьар са цӀарцӀин гафунал чун гегьеншдиз акъвазва. Гьелбетда, юбилейдин нетижаяр кьадалди чахъ чи нетижаярни жеда, чна гьам вини дережада аваз кьиле тухудайдахъ умуд кутазва. Виридахъни агалкьунар хьуй, чи районда авай вири муаллимрихъ, школайрихъ, мектебрихъ, чахъни агалкьунар хьуй. Азиз тир балаяр ва гьуьрметлу мугьманар, куь чанар сагърай къетай, куь кӀвалера шадвилер хьуй, куь рикӀер шад хьуй, квез гьамиша ислягь дуьнья хьуй, квез ацӀай суфра хьуй, куь кӀвалера шадвилер хьуй, куь чан мадни сагъ хьуй, чаз жедайбур вири шадвилер хьуй, Аллагь виридаз.